Bon, kouma zot kone, finn ena la fameuse déclaration de Rama Valayden konsernan enn sniper ki sipozeman finn rekrite, finn ena enn hit list. Bon, lapolis pe demanti ki ena enn hit list, me nou pa'nn vinn la, mwa mo pa'nn vinn la akoz sa neseserman. Lakoz la deklarasion de Valayden e akoz sa hit list ki pe sirkile lor social media, kwaki nou bizin pa banaliz seki Rama Valayden finn dir, parski fode pa bliye ena enn presedan dan sa pei la ki apel Soopramanien Kistnen. E nou tou kone ki'nn ariv Soopramanien Kistnen. E nou tou finn trouve ki manier finn esey fer cover-up lor sa case la. Donk, nou bizin pa banaliz seki Valayden pe dir, me mwa, mo pa'nn vinn la neseserman lakoz sa. Mwa, depi kelke tan, mo ti pe pans pou fer enn depozision, me la, avek enn akimilasion de soz, mo panse ti'nn ariv ler pou mo fer li. Depi Zilye, kan mo'nn interviewe Sherry Singh e kan mo'nn fer enn deziem lemision kot nou'nn montre sertin eleman troublan lor lafer Bej Akote, e sirtou resaman, le 14 oktob, depi ki mo'nn devwal enn gran, enn larz extre di rapor zidisier lor lafer Kistnen, mo trouve ki ena enn atak ki pe fer kont mwa par sertin politisien o pouvwar. E mo pez bien mo mo. Ena sertin politisien o pouvwar ki pe insit a la enn kont sertin zournalis, don mwamem, Alkiz, Jean-Luc Emile e bann lezot. Zot pe insit a la enn e indirekteman, mo estime ki zot pe insit a la violans. Li kapav arive ki si nou al dan sertin plas, nou integrite fizik kapav et menase akoz bann deklarasion ki pe fer par sertin politisien o pouvwar. Donk, ena enn kanpagn de denigreman, dintimidasion ki pe deroule depi plizier semenn mintnan kont mwa personelman. Mo pa pou revinn an detay bann atak ki le chef du gouvernement limem finn fer, mo pe koz bann politisien an zeneral. Kan mo koz kanpagn de denigreman, mo'nn prodwir sa a lapolis zordi. Mo demann zot e mo demann a tou bann internot ki pe swiv sa live la, get sa bien. BLD, baron ladrog. Ena Bruno Laurette so foto, e anba ena foto de kat zournalis. Axel Chenet, mwamem, Nawaz, Nad Sivaramen e Alkiz Ramdin. E sa se le Sun Power. Sun Power, Sun TV, pa bizin mont lor pie pou kone kisannla ki deryer sa. Ki pe rod fer krwar ki mwa, Nawaz, fer parti enn rezo de trafik de drog. E kan ou pou get, ena enn ta zafer nou'nn prodwir, ou pou trouv bann comment ki dir, "Biento Nawaz pou al kraze dan prizon." Donk, eski ena enn kestion ki mo poz mwa, eski ena enn build-up pe fer, pe rod fer krwar ki mwa, Axel, Nad ek Alkiz fer parti enn rezo trafikan de drog e nou pou al kraze prizon? Nou poz ou plizier kestion. Eski dime pou gagn lapoud dan mo loto? Eski dime pou avoy enn sase bann prodwi ilisit dan mo lakour? Eski pou ena landing kot mwa? Mo poz mwa boukou kestion. Donk, nou finn fer enn depozision pou nou prop sekirite, pou sekirite nou fami, e sa bann dimoun ki fer sa la, zot bizin konprann zafer. Pena enn segonn enn dimoun ki ena enn tipe common sense pou kapav krwar sa. Me selman, sa kapav afekte nou lafami. Nou ena madam, zanfan. Donk, mo denons sa avek fors, sa travay de zet labou, de denigreman ki pe fer. Sa se enn soz. Epi mo'nn dir a lapolis se swar ki mo ena enn rezon pou krwar, lor baz de sertin informasion ki mo ena, e kouma zot konn tre bien, mo ena enn tre bonn sours d'informasion, e mo presize ki mem dan le giron di pouvwar, mo ena touzour bann well-wishers. Mo ena sertin linformasion ki pe rod fabrik bann kes kont mwa. Eski li pou ladrog, eski li pou lezot zafer, mo pa kone. Mo ena bann rezon pou krwar ki sertin personn bien plase dan sertin milie pe rod fabrik bann fos sarz kont mwa, atas seki nou apel enn lake fer blan avek mwa. E mo'nn dir sa dan mo statement a lapolis. Donk, mo pe inform zot, bann konfrer de lapres, e atraver zot, mo pe inform tout lapopilasion ki mo okouran de sertin manigans ki pe fer a sertin nivo pou esey atas enn lake fer blan avek mwa. E mo pe pran sa tre o serye, parski mo pe get sertin zevennman, pou mwa, rien n'est impossible dans ce pays maintenant. Rien n'est impossible. Donk, zot bann zournalis, a mon avi, zot osi, zot nepli safe, entre guillemets. E nou pa pe koz neseserman eliminasion fizik la. Kwaki nou bizin pa banaliz e pa ekart sa nonpli. Nou pe koz bann fos kes ki kapav et fabrike kont bann zournalis. Donk, a se stad, mo pa pou dir plis ki sa. Donk, mo pa kone si zot ena bann kestion, mo kapav reponn sa. Eski ou finn gagn kit menas ou intimidasion direk? Non, kouma mo dir zot? Mo pa'nn gagn phone call oubien mesaz ki pe dir ki fer atansion kot to marse, et cetera, et cetera. Me kan ou trouv sa, e kan ou trouv dan bann comment, Nawaz pou al kraze prizon biento. Me kiete sa? Si se pa intimidasion, se pa menas, kiete sa? Kone, ena lalwa dan sa pei la. Mo la kom enn direkter de linformasion, me mo la kom enn sitwayin de Moris. Ena enn zafer ki apel ICTA Act. Ena bann lalwa ki sipoze protez bann sitwayin. La, nou pou gete apre mo depozision, ki aksion lapolis, Cybercrime Unit, ICTA pou pran. Parski kan sertin dimoun fer depozision, lanket, pa metro, TGV. La, mo pou gete, apre mo depozision, kont sa konnri la, mo pou gete ki lapolis pou fer. Eski sa paz la pou disparet? Eski ICTA pou pran aksion pou fer anlev sa paz la? Eski pou ena bann arestasion? Se sa ki nou pou gete la. Mwa, seki mo pe demande kom enn sitwayin, mo demande ki mo et proteze par lalwa mo pei. Se tou. Non, zis enn presizion, ou pe dir, eski demin, ou pe poz kestion, biensir, ou pe dir, eski demin pou trouv lapoud dan loto, ou pe dir, ou pe gete seki pase dan pei la, eski ou pe fer referans o ka de Bruno Loresse, ou pe dir, ou Bruno Lorette inosan, se sa ki ou pe dir? Non. Zis enn presizion. Bruno Lorette koupab oubien li inosan, sa se lakour ki pou deside. Mwa, mo pe koz pou mwa. Ok? Mwa, mo pe koze parski pe met mo foto, pe met foto Alkiz, Nad ek Axel ansam ek Bruno Lorette, ki pe rod fer krwar la ki mo fer parti enn trafik de drog. Donk, Bruno Lorette, so bann avoka pou defann li. Mwa, mo pa la pou port enn zizman lor lafer Bruno Lorette. Mwa, mo pe vinn dir ki pe fer enn bann alegasion bien, bien grav kont mwa. Sa pe pibliye lor Facebook, ena enn zafer ki apel Sun Power, Sun TV. Mwa, mo pe demann lapolis pran aksion, mo pe demann ICTA pran aksion, e nou pou gete ki aksion ki bann lotorite sipozeman indepandan pou pran.